Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Ya Rabbi, çıktığımız gaza yolunda tuzakları bertaraf eyle. Düşman karşısında uyanık olmayı nasip eyle. Ya Rabbi, pusatımıza Zülfikar kudretini, yüreğimize Hazreti Ali cesaretini ver. Kardeşliğimizi, birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme. Yalnız senden yardım diler, yalnız sana boyun bükeriz. Bizi sensiz bırakma Allah'ım. Haydır Allah! Haydır Allah! Haydır Allah! Haydır Allah! Haydır Allah!